Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras muli bwanji konse kumene muli mwaswera bwanji. Tipasane kuma update awiri pano. Okay. I mean Israel kumanso Lebanon kumanso Iran kumanso Trump. Kumano actually it's just my update awiri kabas. Okay, so we do have major developments. Two major developments. One, tiambe ndiku a Trump. A Trump anapita pa TV. Anagoma ndi tolankhani weni. Tolankhani no wasatiso tolankhana odi a Fox ya jamina makhanga kwa pembedza kwa nyambira. Ayi. Anagoma ndi atolankhani inene. Ndana afusa Trump fuso loyamba. Akulu tatiuze njulunga. Chifukwa chani dziko la Iran iniyo mukunena kuti lili desperate lufuna ndithu litasaina diru litakugonjani komano inu yaluze njulungamo family ndikalekale why Iran sikusaina diru why chifukwa chani koma why a Trump anayankha funso lija komano answer yosamveka okay ntolankhani analochenjera kwambiri anabwereranso funso lija komano chifukwa chani Iran mpaka na pano hasn't capitulated. Sina deal. Sina salende bwanji. Sina kugonjerene bwanji. Inuye chabano mwatizimula mwatani. Komano why sana kugonjerene? So bane a Trump no actually sisanga abilize kumango na mabe chanchani mankhwala zindizi ndana ankhwala chilungamo chankhani. Chilungamojo ndichi. Anati chifori Iraniyo ndiyamphamvu komanso ndiyonyadira mphamvu zakezo ndiyamphamvu komanso ndiyonyadira mphamvu zakezo. You have been saying for months, Mr. President, that Iran is begging to make a deal. True. If they are so desperate to make a deal, why haven't they made a deal with you yet? Because it's a very hard thing for them. They've had great independence. They've dealt with very weak and ineffective leadership on behalf of the United States and other countries, frankly, that allowed them to get away with murder. And I think they can't believe they're in the situation where they've been virtually decapitated. But if they're so desperate, Mr. President, why haven't they said yes to the terms you're proposing? Strong, they're proud. There are things they never thought they'd be doing that they're going to have to do. They've got no choice. So, Tabin. A Trump statement yawo panopa kuyankhula kwawo kwambiri akuoneka zoti a Trump sakuma imaidziwa atimati charisma kukhala like hype kukhala munthu oti like wamolalo kwambiri poyamba anali ndi molalo kwambiri molalo akumayankhula akumayankhula miyaweja surrender you better sign a deal otherwise tibwera konko tikuphasulani titani pakuti anali ndi charisma okay anali ndi molalo koma ma interview yonse amene ndimaupasana masiku anowa a Trump amakhala kuti ngakuti mphamvu zathera akumakhala ngati akusowa motivation akumakhala ngati basi kuyankhula kwawo chino chake kuchitika trust me chino chake kuchitika. Anyway, nkhani ina ndiyokhudzana ndi ku Lebanon. Okay? Hezbollah yabwera ndi kachinthu kena kake. Amatenga ma drone omwemuwa timagwisa ntchito pojambula malacha. So amamangirira kubomba pamene kuti. So choka choncho anapanga advanced anapeza luso lina lake kuchokera ku madrone amene acha nde panopa anapanga ma drone ena amene amaphatikiza HPV then madrone aja akumagwisa ntchito posasanthira asilikali a Israeli amene ali ku Lebanon. So zapeza zoti pompa mukumaona ngati mukumaona ma rest in peace ambiri kwambiri kumbali kuna ndi asilikali aku Israel ambiri these days zuchuluka kwambiri rest in peace amupha sechina pali ma drone amene wawa amene akumabwera ndi
akumagwiritsidwa ntchito. So madrone awa and uspecial wa madrone amene wawa ndiona kuti you cannot jam them. Sunga jamitse kwa jamitsa kungwayimitsa, you understand. Komanso sawa mapangedwa detected, like kuti kudziwika zoti drone yo ikumangozindika yafika po basi munthu wapita. So zapeza kuti madrone amene wagwira ntchito kwambiri so effective komanso ndiochipa kwambiri, komanso akugwira ntchito kwambiri, akumalimbana ndi even ndi This drone has allowed Hezbollah to expand its fight against the Israeli army in southern Lebanon. The so-called suicide quadcopter is cheap, costing no more than $400, and lightweight. It stays connected to its operator with a thin fiber optic cable that can unspool for kilometers. It's known as an FPV drone, or first-person view, meaning its operator pilots it using an onboard camera, seeing everything the drone encounters in real time. It also cannot be jammed, because it is controlled via cable instead of a wireless signal. 10 kilometers of fiber optic cable only weighs 1.5 kilos, meaning it can fly undetected for long distances at low altitude, giving it the element of surprise. It also doesn't need a launch platform or any complex equipment, just a single operator up to 15 kilometers away. Hezbollah has been increasingly using these drones in recent weeks as the Israeli army deepens its destructive invasion inside southern Lebanon. tomwaja amapita ndithu kumaphwanya imene kujakoso. And ndi vuto limene panopambanga ma-Israeli akukanika kuti like it's a news kachinthu kanyuwano magazi kachinthu kamene kakhala bwanji moti ena malo ena kumene kunali ma-Israelis asilikali a Israel mu Lebanon, Israel yauza kuti chokaniko kaye kumene kuthawaniko kaye chifukwa sizikubwera bwino zinthuzi. Timadrone ungozindikira tabwera phofo here to the point kwa size yakuti mpaka na zapezeka kuona kuti ku UN ma-Israeli apita ku UN akadandaula akuti mpaka drone kuona akanyamula izizi zimene Hezbollah kuti panga akuti phwasula kwambiri akuti ipha kwambiri pano patu panga figure out takhala pay pano patu mutu waima tumaganiza kaye kuti tingapange bwanji kuti tithane ndi mavuto amene wawa. This is an example of a drone used by Hezbollah. This is what we are dealing with. Now Hezbollah are using different kinds of drones. Few of them with fiber optic. These drones weigh less than 2 kilograms. It flies low. It is very difficult to detect. And by the time you hear it above your head, it's too late. It can fly undetected for tens of miles. And all of a sudden you see it above your head. A thin cable is what makes this drone different. It does not rely on a radio signal. It cannot be easily jammed, unfortunately. It gives the operator a live video feed and direct control until impact. This is a modern warfare, cheap, precise, deadly. Meaning when kuti okay, the reality ndio kuti ife tifuna tilande malo ku Lebanon kumbabwa madrone anyo anamna malisokoneza. I mean chilongo mjankhani chimene chocho. Chifukwa zimene zimachitika ma Israeli amene akafika ku Lebanon kuja amanena kuti mudzi ucho kani nonse chokani ndi anthu akachoka sopano basi iwo amakazika mbendera basi tatenga kwathu kumeneko amene sakuchokawo akumawapha ndimene akumapangira kumene kuchako. Pali video ina chapa kuti sindingayiposte pano kuti tipalamula video imene izimayi mmodzi mwa azimayi amene anapita kukapereka zakudya ku Gaza kucha ndi Zungwe amalongosola experience yake zimene anampanga kumugwirira kumene kuchako kumugwirira asilikali okwana 5 kumugwiririra mpaka na dziko la France lanena kuti lofuna lipange launch investigation pankhani khuza ndi kugwiririra anthu. Zimene amapanga kwambiri so sikuti izi kuyamba zimene amapanga ndithu
chabo tiziza nguoneka fota anapitawo ndi anthu ena ma outsiders, ndi anthu ena akunja ndi amene apita umene kuchako. So zachitika ziti koma zimene zamakhala kupanga. So nkhani ndi imeneyo. Pakadali pano zochitika zambiri zikuchitika, komabe tizionabe kuti zizikhala bwanji. Koma pakadali pano Maisraeli akumana ndi vuto limene lili la madrone amene akumabwera kumapanga ataki waja. Paibe sino simene andiso pamakhaso paibe chimene angapange. Imati kangofika afika basi. Right? So guys, thank you so much. Malawi and Cameras. Also wala subscribe. Like catch, subscribe. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras. Simungebila kwambiri, my fans nonse.